Selamat sejahtera kepada semua pelajar-pelajar. Hari ini kita akan belajar satu lagi topik yang cukup penting di dalam kehidupan kita. Bukan hanya kehidupan kamu sekarang, tetapi juga kehidupan kita selepas sesi pembelajaran kamu di sekolah menengah. Perkara yang kita akan belajar hari ini ialah berkaitan dengan topik kekeluargaan, dan kita akan menjurus kepada kepentingan komunikasi dan masa berkualiti bersama keluarga, dan juga cara untuk mengatasi ketegangan perhubungan di dalam keluarga. Jangan kemana-mana, check it out. Untuk mewujudkan satu situasi yang cukup luar biasa di dalam kekeluargaan, kita harus pandai berkomunikasi. Ada dua jenis komunikasi, yaitu komunikasi secara lisan ataupun verbal, dan juga yang kedua komunikasi bukan lisan, yaitu non-verbal. Komunikasi lisan bolehlah dikategorikan sebagai komunikasi yang dibuat secara bercakap ataupun bertulis. Antaranya perbualan melalui telepon, perbualan secara berdepan, ucapan dalam mesyuarat, memo, laporan, buletin, dan juga manual. Manakala komunikasi bukan lisan pula ialah elemen tingkah laku dan bukan perkataan ataupun tulisan, termasuklah dengan menggunakan ekspresi muka, penampilan pribadi, nada suara, gerakan anggota badan, termasuklah kontak mata, mimik muka, serta pergerakan tangan dan kaki. Dan kedua-dua komunikasi ini juga boleh digunakan dan sangat penting di dalam keluarga. Keluarga yang mampu untuk berkomunikasi secara positif, keluarga yang mampu untuk berkomunikasi dengan baik akan menjadi keluarga yang lebih baik. Hari ini saya akan menyenaraikan 3 kepentingan komunikasi di dalam keluarga. Yang pertama ialah mampu untuk mempertahankan keutuhan keluarga. Ahli keluarga yang mampu untuk berkomunikasi dengan baik akan dapat mempertahankan keutuhan keluarga. Mereka mampu untuk berterus terang, mereka mampu untuk memberitahu ibu bapa, mereka mampu untuk memberikan pendapat mereka kepada ibu bapa, serta mereka juga akan mampu untuk memperlihatkan perasaan mereka apabila sesuatu berlaku di dalam keluarga. Yang kedua ialah saling mengenal dan mempunyai hubungan yang dekat antara satu dengan yang lain. Dengan berkomunikasi, kita mampu untuk memperlihatkan kepada ahli keluarga kita bahwa kita itu sedang menyayangi mereka, sangat mempercayai mereka, kita sangat merindukan mereka. Ini yang akan menyebabkan kita saling mengenal dan mampu untuk mendekatkan lagi hubungan kekeluargaan. Kepentingan yang ketiga ialah mampu untuk menyelesaikan masalah yang terjadi di dalam keluarga. Tidak ada satupun keluarga di dunia ini yang tidak akan berhadapan dengan masalah. Oleh sebab itu, apabila terjadi sesuatu masalah, komunikasi yang baik akan memberikan kita ruang dan peluang untuk menyelesaikan masalah yang terjadi. Menurut Anda, apakah lagi kepentingan komunikasi di dalam keluarga? Senaraikan di dalam komen di bawah. Selain daripada berkomunikasi, keluarga juga mampu untuk menjadi keluarga yang bahagia apabila kita melakukan aktiviti-aktiviti yang berkualiti bersama keluarga. Antaranya ialah aktiviti rekreasi, termasuklah bercuti, berkelah, memancing, menari, senam robik, dan sebagainya adalah aktiviti-aktiviti rekreasi yang boleh dilaksanakan di dalam keluarga untuk mengeratkan hubungan kekeluargaan. Kita juga boleh menggunakan teknik bersukan dan juga aktiviti-aktiviti keagamaan untuk mengeratkan hubungan di dalam keluargaan. Dan ini akan memberikan kita masa yang cukup berkualiti bersama-sama dengan keluarga, yang akan menyebabkan kita lebih akrab, lebih rapat, lebih mengenali antara satu dengan yang lain. Seperti yang saya katakan tadi, keluarga tidak pernah lari daripada masalah. Isu kehidupan berkeluarga ini sangat banyak dan berbeza antara satu keluarga dengan keluarga yang lain. Oleh sebab itu, sebagai pelajar-pelajar yang akan meningkat dewasa dan pasti akan berkeluarga pada satu hari nanti, kita perlulah mempunyai pengetahuan dan juga kesediaan untuk berhadapan dengan situasi-situasi yang mungkin kita akan hadapi pada masa akan datang. Antara isu kehidupan berkeluarga ialah keganasan rumah tangga. Keganasan rumah tangga melibatkan penderaan secara fisikal, mental, dan juga emosi, seksual dan spiritual. Keganasan rumah tangga boleh berlaku atas beberapa sebab, antaranya tiada keharmonian, tiada persefahaman dalam rumah tangga, latar belakang keluarga yang berbeza dan berlainan, masalah ekonomi, cemburu melampau terhadap pasangan,
dan masalah mental. Isu kehidupan berkeluarga yang kedua, kepincangan keluarga. Cabaran hidup pada era globalisasi ini menyebabkan kebanyakan ibu bapak sibuk mengejar harta, sehingga kan mereka lupa tentang tanggung jawab mereka untuk membimbing anak-anak. Akibat terlalu sibuk memenuhi tuntutan kehidupan, ibu bapak tidak banyak meluangkan masa dengan keluarga. Sebab itu kadang-kadang implikasinya anak-anak berasa dipinggirkan, diketepikan, dan kurang kasih sayang. Sebab itu kalau anak-anak tidak berpikir secara waras dan mendalam, mereka mungkin akan terlibat dengan gejala-gejala sosial dan juga terlibat dengan perkara-perkara negatif yang lain, termasuklah merokok, melepak, vandalisme, dan juga perkara-perkara yang lain. Selain daripada masalah yang kita sebutkan tadi, masalah ibu bapak tunggal juga antara masalah dan konflik di dalam keluarga. Ibu atau bapak tunggal terpaksa menjaga anak secara bersendirian. Bebanan menguruskan anak dan bekerja membuatkan mereka tertekan. Tekanan akan menyebabkan hubungan dengan anak menjadi tegang. Masalah ataupun konflik di dalam keluarga yang keempat ialah perceraian. Perceraian adalah masalah yang berlaku di mana-mana, dan di Malaysia perceraian mempunyai peratusan yang cukup tinggi, dan ini memberikan kesan kepada anak-anak. Perceraian ini memberikan kesan kepada anak-anak sehingga mereka kekurangan kasih sayang dan tertekan karena terpaksa berpisah dengan ibu atau bapak. Suami dan istri yang bercerai juga mempunyai emosi yang tidak stabil. Oleh sebab itu, pelajar-pelajar semua perlulah bersedia dan juga mengingatkan diri bahwa perkawinan itu bukan perkara yang main-main. Apabila ingin melangkah ke alam perkawinan, jangan pernah berpikir untuk bercerai, karena ini akan menyebabkan banyak masalah. Walaupun ada hujah-hujah yang mengatakan bahwa perceraian itu kadang-kadang akan menyelesaikan masalah yang berlaku di dalam keluarga, tetapi secara pribadi saya ingin mendorong anak-anak dan juga semua pelajar untuk berpikir bahwa perkawinan bukan dijalinkan, bukan dibuat, bukan didirikan untuk berpisah. Masalah ataupun konflik yang kelima ialah perkawinan kontrak. Kawin kontrak bermaksud menetapkan tarikh ataupun tempo waktu dalam satu-satu perkawinan. Hal ini membawa banyak masalah seperti hubungan kekeluargaan, hak penjagaan anak-anak selepas habis kontrak. Pembagian harta pusaka dan tanggung jawab suami terhadap istrinya juga akan menjadi masalah. Bila ada masalah, ada cara untuk mengatasi dan menyelesaikan. Berikut saya senaraikan cara untuk mengatasi ketegangan perhubungan di dalam keluarga. Yang pertama ialah dengan meningkatkan kemahiran komunikasi dalam keluarga. Seperti yang saya katakan di dalam awal-awal video ini, komunikasi yang baik memberikan kita ruang dan peluang untuk mengatasi masalah. Meluangkan masa untuk berbual bersama anggota keluarga adalah salah satu cara untuk menerangkan masalah yang dihadapi kepada ibu bapak ataupun ibu bapak kepada anak-anaknya. Yang kedua ialah meningkatkan taraf ekonomi keluarga. Ini sangat penting. Sebenarnya sejak daripada di bangku sekolah lagi kamu mempunyai tanggung jawab yang cukup besar untuk memastikan bahwa pada masa akan datang apabila kita mempunyai keluarga nanti, kita sudah mampu untuk memberikan ekonomi dan keuangan yang kukuh terhadap keluarga. Sebagai ibu bapak, kita harus berusaha untuk meningkatkan sumber keuangan supaya mempunyai uang yang cukup untuk perbelanjaan, bukan hanya untuk membeli keperluan-keperluan seperti makanan, pakaian, dan juga tempat tinggal, tetapi manusia mempunyai kehendak-kehendak yang perlu dipenuhi. Oleh sebab itu, setiap anggota keluarga perlu untuk bertanggung jawab daripada sekarang. Yang ketiga, cara mengatasinya ialah menjadi keluarga yang penyayang. Jangan garang-garang, jangan ganas-ganas, jangan marah-marah, jangan terlalu tertekan di dalam keluarga. Setiap ahli keluarga hendaklah mengamalkan sikap mengambil berat dan bertoleransi untuk melahirkan keluarga yang harmoni dan penuh dengan kasih sayang. Ahli keluarga juga harus melaksanakan hak serta tanggung jawab mereka untuk mempelajari ilmu kekeluargaan. Dan yang terakhir yang Cikgu boleh senaraikan di sini ialah mengutamakan pendidikan. Menyediakan peluang untuk anak-anak melanjutkan pelajaran sehingga peringkat yang lebih tinggi adalah salah satu daripada cara mengatasi. Jangan nanti ada di antara anak-anak yang diberikan peluang untuk belajar sehingga ke peringkat tinggi dan ada pula yang dihalang. Pastikan juga kita memberikan pendidikan agama dan moral kepada anak-anak supaya mereka berada di dalam landasan yang betul. Setinggi manapun pelajaran seseorang, ingat,
Jika tidak mempunyai akhlak yang baik dan tidak mempunyai pendidikan agama yang baik, maka pincanglah kehidupan seseorang. Sebelum kita menutup sesi pembelajaran kita pada hari ini, ingatlah bahwa keluarga yang bahagia itu bermula daripada sekarang. Ingatlah bahwa keluarga yang bahagia itu adalah terletak di tangan kamu. Dan juga jangan lupa untuk berdoa bagi keluarga masing-masing. Jangan pernah berhenti untuk mengejar cita-cita kamu dan mengejar kejayaan. Carilah ilmu karena pandemik bukan penghalang. Kuncinya adalah usaha dan doa. Jumpa lagi pada kelas-kelas yang akan datang. Saya Seje, bukan sekadar buku teks. Bye-bye.